Võiküla rannakaitsepatarei asub Võiküla ja Rässaküla vahel. Võiküla 10-tolline rannakaitsepatarei nr 36 kuulus esimese maailmasõjal Muhu väina kindlustatud positsiooni esimese pataljoni koosseisu. Patarei on looduses hästi säilinud, kuid kõik suurtükipositsioonid ja võimas betoniseeritud eesvall on osaliselt võssa kasvanud. Heas korras on munakivitee. Patarei ehitamist alustati 1915. aastal. Saksa vägede 1917. aasta pealetungi operatsiooni Albioni ajal osales patarei aktiivselt sõjategevuses. Piiri raketibaas asus Muhu saarel Piiri riigimetsas. Raketibaas valmis 1963. aastal. Naabrusesse Liivale rajati 1960. lõpul raketibaas S-125 süsteemile. Õhutõrje raketidivisioon oli ette nähtud Nõukogude Liidu läänepiiri kaitseks. Tänapäeval on alles rakettide endine hoidla, garaasid ja varjendid, komandopunkti varemed, stardiplats, tuumalõhkepeadega rakettide hoidla ja laskeavadega punkri varemed. Hästi nähtav lõik esimese maailmasõja aegseid väikese väinaäärseid kaitsekraave asub Muhu saarel Kuivastu Kuressaare maantee kõrval, tuntud turismiobjekti Emu tuuliku vahetus läheduses. Kaevikud ehitati aastatel 1915-1917 kaitseks peale tungiva Saksa armee vastu ja neid kasutati nii esimeses kui teises maailmasõjas. Korrastatud objekt on hea näide Muhu sõja ajaloost. Siksakiline transhee on hästi vaadeldav. Vaadet rikastavad ajastud ruud taatpihilt. Panga militaarrada asub Panga-Pangal, mis on Lääne-Eesti ja saartel kõige kõrgem aluspõhja paljand. Panga-Pangal aktiivselt sõjategevust ei toiminud, see rajati kaitse-eesmärgil, sest siin oli suletud piiritsoon, Nõukogude Liidu riigipiir. Praeguse päikesekella asemel kontrollis riigipiiri merel helgiheitja. Täna on ligi 2 km pikkuse militaarmatka raja ääres, et näha erinevaid sõjalise rajatiste varemeid. Ninase rannakaitsepatarei nr 317 paikneb Saaremaal tagaranna poolsaarel, Saarema sadama lähedal. Teise maailmasõja puhkedes asus Nõukogude Liit kindlustama Lääne-Eesti saari ja vaenlase võimaliku dessandi tõrjumiseks rajati Ninase küla Heinamaale 480 mm suurtükist koosnev rannakaitsepatarei. Patarei ehitustööd algasid 1940. aasta juulis. Suurtükid paiknesid üksteisest 200-300 meetri kaugusel. Nende lähedale rajati jõujaam, mis varustas kompleksi elektriga. Patarei lahingutegevuses ei osalenud. 20. septembril 1941 piirasid sakslased selle ümber. Meeskonnal õnnestus kaks suurtükki õhkida ja piiramisrõngast välja murda. Ninase rannakaitsepatarei on üks paremini säilinud teise maailmasõja mälestisi Saaremaal. Sellest on saanud populaarne turismiobjekt. Viimastel aastatel on patareile atraktiivsust lisanud seal toimuvad Mustjala muusikafestivali kontsertid. Teejõu sõjavälinnak ja raketibaas asuvad keset Saaremaa, Karujärve lähedal. Okkupatsiooniväed hülgasid teejõuvat 1992. aastal. Hooned rüüstati ja hiljem lammutati. Praegu on looduses vaadeldavad betoonist juhtimispunkt, võssa kasvanud mitmed garaasid, kasarmute vundamendid ja kruusavallidega ümbritsetud raketipositsioonid. Oriküla komandokeskus ja raketibaas asuvad Karida külas endise Kärla valla maadel Kuressaarest 13 km kaugusel. Tegemist on Kuressaares Aia tänaval asunud 210. punalipulise Zenit raketibrigaadi komandokeskusega. Komandokeskus ehitus algas 1976. aastal. Tegemist oli 508. raadiotehnilise keskusega. Sõjakorral oleks sealt juhitud kogu Saaremaa ja Muhumaa ning osaliselt ka Pärnu ümbrus paiknenud raketidivisioonide tööd. Praegu on säilinud betoonist juhtimiskeskus, garaasid, lokaatorimägi, kasarmuvaremed ja veel mitmed tundmatu otstarbega ehitised.
tarastatud ala kasutatakse rallispordiks, seega ettevaatust. Undva jääb loode Saaremaale, tagamõisa poolsaare põhja kirdeossa. 1940. aasta augustis alustasid Nõukogude võimud ja töödeks värvatud kohalikud elanikud Undva sõjaväebaasi nr. 32 rajamist. Pärast teist maailmasõda ehitasid Nõukogude väed sinna kaks 127mm suurtükki patareid, millest üks hakkas paiknema Suuriku panga lähedal ja teine Undva ninal. Hiljem asendati viimane uuema rannakaitsepatareiga, millele järgnes 1960. aastatel raadiolokatsiooni jaama rajamine. Siia on hästi säilinud neli betoonist suurtükialust, betoonangaarid ja mitmest rajadest järele jäänud hoonestik. aasta 16. septembril alustasid Nõukogude väed Saksa pealetungi operatsiooni peatamiseks rajama lõppekaimri tankitõrjeliini. Ehtes paikneb Sõrve poolsaare ühes kitsamas osas, 3,2 km laiusel maakaela alumises otsas, suunaga läänest itta. Hästi on säilinud kaherealine betoonpüramiides tankitõrjeliin. Liin kujutab endast umbes 0,8 meetri kõrguseid ja meetrisse vahedega reastatud püramiidide rida. Maanteküla sõjavälinnak asub mõne kilometri kaugusel Sõrve militaarmuuseumist. Vana maante ääres mõlemal pool teed. Maanteküla kasurmaid hakati ehitama baaside lepingu sõlmimise järel 1940. aasta aprillis. Kompleksi kuulusid kaks kasarmut, kummaski 350 magamiskohta. Söökla, leivatööstus, saun, pesumaja, klubi, velskripunkt ja jääkelder. Siia majutati rannakaitsepatarei nr. 315 meeskonnad. Ehitise alla jäid mitmed talud, mille elanikud pidid välja kolima. Sõja järel baseerusid kasarmutes ümbruskonda ehitanud rannakaitsepatareide meeskonnad. Külma sõja ajal võeti kasarmut taas kasutusele, seekord rakettiväelaste poolt. Nüüdseks on hooned lagunenud ja ohtlikud. Rakettihoid on kaotanud rauduksed. Kõigest hoolimata pakub antud kompleks huvi turistile, kuid seal ringi liikudes tuleb olla ettevaatlik. Rannakaitsepatarei nr. 315 on tuntud eelkõige oma komandori kapten Aleksandr Stebeli järgi. Selle ehitus algas 1940. aasta mais ja patarei valmis vahetult enne sõja algust. Suurtükid õhiti taganemisel 1941. aasta oktoobril, mis järel tornide maa-alune osa täitus veega. Stebeli rannakaitsepatarei komandopunkt pumbati 2010. aastal tühjaks, kuid täitus veega mõne kuuga uuesti. Säärel asus Peeter suure merekindluse Moonsundi eelpositsiooni rannapatarei nr. 43. Patarei koosnes neljast 305mm läbimõõduga suurtükist. Ehitamist alustati esimese maailmasõja ajal, 1914. aastal. Tegemist on nüüd öelda säästuvariandiga. Suurtükid olid avatud positsioonil kitsa laskesektoriga Irvenile. Patarei juurde rajati 5 km pikkune kitsarööpmine raute Mõntu sadamast. Praegu on vaadatavad betoonist suurtükialused ringikujuliste poolringidega ja kahe positsiooni betoonist kaitseseinad ning juhtimispunkti liivaküngas.